Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 12 September 2025 ahitan, tunin jong BJP MLA, Manipur gamsunga BJP MLA ho jouse kimukhom ding ti ho jong hi news jat chom chom mu ahin, ti chu Meitei MLA jong Kuki gama hung ding, Kuki MLA jong Meitei gama che ding dan dinmun a hi thu asei uve ti hi mu ahin, hiche ho hi BJP MLA close door meeting ho a hi ana sei dan u ahin, ahinla mipi ijat ham khat hin ihet lou maithei u ahin. Chule hiche hi ipi bol a hita chu che khom diu ham ti ho jong hin sei u hitin. Aban le US gama Charlie Kirk kitipa jong hi jan hi chun sniper a ana kikap lih tai ti ahin, ahile hiche hi alim hi imu diu ahin, hichepa hi ahin, Charlie Kirk kitipa hi. Ama hi Donald Trump a dinga jong hi mi poimo tah khat ahilou vai le Donald Trump in election ahin jona jong hi ama panhatna jal a jong hi ajo ahi ti ho chan gei jong hi mu ahi kit in, hiche chungchang ho ahet themna diuvin aban ban in houlimna ihin nei kit diu ahin, tu le tu a hi eiho gam keu ahipon, Meitei gamsunga jong hi nasatah a rule chom chom, mipi ginchat dan le a leader ho panlah dan ho jong hi eiho a tobang a kitoh lou tah tah ahi, kiphinna jat chom chom ho jong hi anei uve ti chu hiche ho jong hi neocha cha in sei u hitin, i gamsunga thil het dinga hung kiphong ho jong ihin seilatna ihin nei kit diu ahi. Amasapen in US gamsunga thilsoh ga ve leu hen. Eihon ihet u chu Charlie Kirk bou ihet u ahin, ahinla Irina kiti nu jong hi Ukraine numei ahin, hiche jet langa um nu hi imu diu ahin. Ama hi Ukraine numei ahin, Ukraine gamsung aboi phatna chu amasan hiche Charlie chunga ihung chu masang uvin, hiche numeinu Irina kiti nu joh chungchang hi neocha ga sei u hitin. US gamsung jong hi tu le tu a hi boi ahitai. Mi hi het thei diuva chu gam khat kiti hi a leader, a government ahung kisup lou ahile chun gamsung hi nom lou jing ahi. Ahinla mi khat in power hoitah ahin choi a, mipi lhamon theina dinga vai hoitah a hop ma ahile, a gamsung hi akitup ma, akitup ma ahi ti hi ihet thei diu ahin, avetsahna Israel leader pa khu mipi hon a support u hi chu. Aban le avetsahna Mizoram, Pu Zoramthanga ana pan lai ho bang chu ga ve leu chun, mi Chief Minister ho hi apotdoh u, amaho gate ahin khel ahile, a security toh, a guard toh, ipi ipi toh kitho a vah jing u hi chu. Hiche ho chu gamdang ho ahilou le midang ho ga vet dinga chu, ei, amaho Chief Minister pa khu athupi tamai ti mai thei uve. Ahinla hiche ho khu a safe poi na. Amaho khu a safe pouve, a gamsung khu anom poi ti kihetna chu. Gam nom, mipin atahsan, leader pha kiti chun guard ngai lou ahi. Pu Zoramthanga chu ina het diu ahin, Mizoram CM pa, alui pa chu kati ahi. Tua thah pa vang hi, avah len ho, ache len ho hi, khuti tah a social media a kimu pon. Pu Zoramthanga chu agam mi hon jong aja bol uvin, chule alungset uvin, ahilou le akinelpi uvin na. Hita chu loi le pai tobang a hi um jing u ahin. Masanga rally ahung chen ho bang chu iga vet na hile ama jong milham bang banga akenga che hi kati. Hiche tobang gam chu gam nop kiti hi chu. Leader a dinga jong boina imacha umlou. Tua eiho gamsung, India gamsunga PM pa ahung ding ati ahile, vetong janlhah bang chu nasatah a decoration suse ahilou le, aman jong ahung na dinga hi Manipur gamsunga bulletproof gari ijat ahin tollut hitam, sepai ijat ahin sollut be hitam. Lamlen tina kigol jing dinga khu akoi ta chu. Hiche tobang chu ahin. A leader ahung kitup lou teng le chun, akivenna ho jong ana sa in, ama jong a safe poi ti pa hi um chu. Leader a safe lou ahile chun, a leader chu kichatna anei thei ahile chun avaihopna adih poi ti hi chu. Na, hiche chu, neokhat ihung lut thu jep tauvin, i topic uva ihung ha pot jep tauvin. Hijeh a chu neocha i topic nga ana nunglut kit u hitin. Hichea Irina kiti nu hi Ukraine mi hi chu. Ahile US gamsung jong chu avaipohna hung kitup talou. Mi jouse hin tua India gamsunga jong hi mi tampin US gamsunga themjil a che nom, natonga che nom kidimset chu. Ahivanga chu, hiche Ukraine nu jong hin, hiche tobang ma a chu, agamsunga hi, gal aum phatna chu, Russia toh nasatah a kiboi phatna, lekha simna jong disturb mama ta. Aban le neh le chah holna jong hahsa mama ta. Hiche phatna chu, Ukraine gam ahin dalha a, US gamsunga hi hunga lekha sim dinga hung hi. Hita chu lekha sim dinga better life deina a chu hung chu US gamsunga ahung ahile. Hiche public bus ho khu ihet diu ahin, bus lhai ho eiho langa hi khuti tah a bus akimu be tapon, ahinla amaho gamsunga hi public bus um ahin, hiche chu manlhomcha a hita chu suhche touche jong eiho lang banga hi mi atih tih a kihet ho hilou ahin, lhomcha nomtah a touva nomtah a kitol ahin, train lampi tobanga kitol ahin. Hiche ho a khu ahung touna a chu pasal khat African gama, African mi, US citizen mu hiche pa chun ana that ni ti jong hi kimu kit chu. Hichea hi imu diu ahin, hiche bus ahin, bus a hita hi atouna a, hiche nu hi ahin, hiche anunga toupa hin atha hi chu. Hiche tobanga chu deilou umtah a kithat chu. Ahile hiche chungchanga jong hi Donald Trump in ipi ana sei ta am ti ahile, aman ana seina a chu, hichea mi thatpa hi masanga patna record ana umsa ahin, ahinla Joe Biden party ho hin vel sagi lang alhasoh u ahitan. Vel sagi lang hi, hiche tobang case toh kimatna hi vel sagi lang ana kiman ahitan. Ahinla akilhadoh jing jeh a, tu chunga hiche Irina chunga jong hi, hiche tobang thil ho hi hung lhung kit ahi, tia jong hi Donald Trump in jong phondohna anei ti ho jong hi mu ahin, aban kitna chu tua hi Charlie Kirk chunga hung lut leu hen. Charlie Kirk hi, ama hi mi iti sei dia politician chet jong hilou. Ahivanga chu mi inspire bol them. Ama hi college drop out ahi ti jong hi akihe in, ama history a chu akivet ahile college ana jou man lou ahivanga chu college compound ho a hi gache ji a, social kiloikhomna jat chom chom ho a gache ji a, camp ho asem ji a, hichea chu khangthah ho hi iti pankhom ding ham, iti thudih a i gamsung hi pui ding ham ti ahi Donald Trump party a dinga hi thusei a pang ji. Hita chu mun chom chom a hi camp asem ji a, college compound ho vel a hi camp aga sem ji a, thu aga sei a, hita chu khangthah ho hi aga tilkhou ji e ti ho hi mu ahin, hiche tobanga chu ama hin khangthah ho hi political chungchang ho hi aseipeh ji a, mipi ho ijat ham khat i inspire bol ji a, Donald Trump party support ding dan aphat sei a, hita chu pan ala ahin. Hijeh chu Donald Trump in jong a-itna it ahin, ama hita chu youth ijat ham khat ti chu nungah gollhang ijat ham khat hi, hita hi inspire ana bol jeh a jong hi mi tampin tu chunga Donald Trump jong hi avote u ahi ti ho jong hi mu ahin. Chule alangkhatna khat ga kisei be kit le Elon Musk ahin. Elon Musk jong hin nasatah a sum le pai a hi Donald Trump kithopi chu. Aban le ama hin social langa hi nasatah a Donald Trump kithopi. Amani hi Donald Trump party support loi. Chule Donald Trump hoitah a dinpi loi ahiuve ti ahin. Elon Musk le Donald Trump vang kitoh talou ahin. Hijongle ama hin tuni chan geiya hi American gamsunga iti chamna um thei ding ham, youth hon iti panlah ding ham tia hi Donald Trump party ho seipha koma chu hita chu thu asei sei ahin. Janhi a jong chu WhatsApp group ho a jong chu imu tei diu katahsan in, gal a kona sniper khat in angong a hin kap chu athi kikho jing e. Hiche video ho vang chu hung kikoi lou ding ahin, ajeh chu YouTube policy toh kitoh lou ahi jeh a chu ihin koi lou diu ahin, ahinla athat pa hi gah ve leu chun, in chunga kona sniper hoitah a kijam a akap hi chu. Aban le US gamsung hi ihet thei diu khat chu, eiho gam banga hi cartridge kikoi a, cartridge license kikoi ho maimai hilou chu. US gamsung chu changkang chu. Pistol jong license um jong um, license lou jong um. Hita chu thal jong hi neh thei kijoh banga mun tina kijoh jing chu. Mi jouse a in tina hi thal ijat jat ham khat anei u hi chu. Mi khenkhat vang vang chun thal jouse collection abol uva, a in banga atah uva hita chu insunga hi athal chang toh dimset a koi a YouTube channel dang dang ho jong khu gah ve leu chun, tehse hihen, khangthah hihen, thal test abolna ho jong khu ivetna hile, company hon jong supply bol jiu chu amaho. Hiche tobang gam ahi jeh a chu, tua aman jong social a na thu asei a, mipi kikop khomna a thu agasei laitah a hi ana kap liu ahi ti pa chu hetthemna diuva ihin sei u ahin, lungset aum lheh jengin mi khenkhat in hiche tobang video ahin post in, hiche pa hi Charlie Kirk that pa chu ahi ti ho jong hi asei uvin. Ahinla, akichen chet vang hi kihe nailou ahi ti jong chu iga sei beu hintin, ihetthem diu katahsan in US gamsung jong hi eiho gam tobanga safe lou ahi bouve. Tua hi mihem phat le phat lou hi amipin apoh ahi. Chule leader in mipi lung agel ahile mipi ho hi phajeng ahi ti pa jong hi iga sei nom jeh uva chu ihin sei u ahin, tuhin eiho gamsunga hung lut u hitin. Janlhah thilsoh chu ihet diu in decoration ijat ham khat ana kisuse a, decoration ijat ham khat ana kihal lha a, PM Modi hungna dinga sum le pai tampi ana kisem ho jong chu jan khat kah a kihal lha gam ahitai. Hiche tobang thilsohna a chu mi khenkhat hin CVDF ho hi angoh dan u ahin, hijeh a chu CVDF ho in nasatah a demna ahin bol uvin, hichea hi mi tampin CVDF ho angoh uvin, ahinla keihon hiche tobang hi katosot pouve. Keiho suhminsetna dinga hiche tobang thil kitong, hiche tobang na kitong ho hi keihon jong demna sangtah kanei uve tia jong hi phondohna ahin nei uvin. Chule hichea Zomi Mothers Association hon jong aseinauva chu ahile, hiche tobang igamsunga jong ana umkhalou Indian Prime Minister kum ijat ham khat jou nunga igamsung chon dinga ahung kigotna chunga vengsung le khosung mi suhsetna ding le suhminsetna dinga na hin kitong hi keihon jong kapom thei pouve tia jong hi amahon jong demna ahin phong kit uve ti jong hi mu ahin. Aban le D Phailen Village Authority in jong demna thuphon ahin bolin, hiche tobang vengsung namsung suhminsetna dinga veng danga kona, apolanga kona hung lut uva, hiche lai muna na hin tong ho chunga themmo sangtah akichan e tia jong hi amahon aphong uvin. Ahinla janlhah a chu ivetna hile, gamdang jatdang hunga hiche lai lah a na hin tong ding chu akilom kit poi. Ahinla amaho thuphon dan dungjuia chu hichea hi vengdang ho, khodang ho ahung lut uvin, hita chu gamsunga hiche lai muna hi hiche tobang natoh ho hi ahin nei u ahi. Hiche hi D Phailen Village Authority ahin, PWC ahin, KKL ahin, aban le YMA ahin, YVA ahin, aban le YPA ahin, hiche ho jousen demna sangtah akibol e. Hiche tobang ho hi nung le ma le nahin bol kit uva ahile nanghon mo nakipoh diu ahi tia jong hi phondohna ahin bol uve ti chu ihet thei diuva ihin seidoh kit u ahin. Tuhin CSO Moreh a kona thuphon gave kit leu hen. Amahon thuphon ahin nei u hi, ahung lhung ding 13 September. 13 September hi Kuki chate a dinga boina mongmong le akilom in, achesa kum ijat ham khat nunga jong hi ijat inam ho ajatel a ana kithat ahin, Hiche jeh a chu Black Day ana kiphongdoh a, 13 September hi Kuki chate dinga Black Day ahi tia ana kiphongdoh ahin, ahinla tukum a jong hi ivet na hile hung lhung nailou 13 September a hi nasatah a kiboi ahitai. Hiche ding jeh a hi ichan ham khat a kiboi ahile Kuki chate a dinga hi 13 September hi nikho phalou hinte ti jong hi ginmona lentah um ahitan, hichea Moreh CSO hon aseinauva chu ahile, point li ahin peuvin. Point khatna a hi KCA Tengnoupal District in ahin phon banga houbung jousen amaho phat deidan dungjuiya nampi dia taona nikho a man ding ahi ti hi point khatna aseiuvin. Anina a hi ahile kiloikhomna CSO level a 13 September 2025 nikho le HTC Conference Hall a jinglam nidan 8 a patna nidan 10 chan gei hi kimanchahna um ding ahi ti jong hi ahin phongdoh uvin. Hichea hi veng sunga ahilouleh Moreh le akimvel a lamkai ho jouse, MPF, HTC, KSO, MYC, KKL, KWUHR, Unit 1 a patna Unit 13 chan, hiche ho hi ibonchauva ihung jao diu ahi tia jong hi executive ho jouse jong ihung jao soh kei diuvin tepna ahung kibol e ti jong hi aseiuvin. Chule avoma kivan ding, inam pon toh avoma kivan ding ahi ti pa hi phondohna anei uve ti chu ahin, athumna a hi ahile Sanit nikho ahi toh lhona hiche nikho le jingkah a pat sun pung 12 chan gei hi koiman dukan ahon theilou ding, chule nampi ngailutna jal a koiman lou kon khol chi, chule kin dang ho natoh ima ibol lou diuvin jong tepna ahung kinei in ahi ti hi athumna a ahin phong kit uvin. Eiho hi hoilai khopi a cheng ho hitin, thinglhang a cheng jongle hon ithinglhang hinau ilha lou khat nu chu lou kon na, lou kon ho hi hoilai mun a um jongle hon ei thinglhang mite chun hon neocha beh kisem nom ji ahin, hijeh a chu hiche ho hi hung kijaosah in, khopi hihen lang, khoneo hihen lang, town sung hijongle lou kon kiti ho hi Kuki chate a dinga chu i traditional culture khat ahi ti jong chu ahijeh a chu hung jao ji ahi ti chu ihetthem na diuva iga sei beu ahin. Aban le alina a hi amahon aseinauva mipi, minu, mipa, nungah gollhang in jong eima insung cheh a hiche Sanit nikho hi kilom tah a iman uva, insung a lunghem nikho vetsahna a ponvom ikhaidoh soh diuvin jong tepna ahung kinei in ahi ti hi Moreh CSO a kona thuphon mu ahi ti chu hetthei na diuva in sei uva, achaina pen a seinauva hi ahile, Hatchungnung Pathen in inam sung u phatthei boh jing tahen ti ahi, thu achai uve ti chu HTC, Moreh CSO a kona hetsahna hung kibol ho iga simdoh thei u hiche chan chu hintin, tuhin MLA ho chungchang neocha ga sei leu hen. Meitei MLA Imo Singh, RK Imo Singh in MLA Sagolband Assembly Constituency aman thuphonna ahilouleh appeal, Prime Minister pa henga tepna ti dinga thumna anei chu ahile, jachat um lheh jeng jin amaho hi athu post ho, athil thum ho ivetna hile, kitoh ding, Manipur keh theilou ding, Kuki chate a ding momo thilpha thum lou ahi. Kitoh ding, chamna um ding tia aseisei vang uva hi, alungthim uva hi amaho jong tuni chan geiya Kuki chate phatna dinga lung agel naipouve ti jong hi kimumu jeng ahi. Hijeh a hi Kuki chate ingol lou diu ahi. Meitei toh chengkhom thei ihi tapouve. Tua bon hiche banga igenthei lai uva jong hung kisih u henlang kagam u keh kha ding ahitai tia peace adei uva ahile Kuki chate lunghol tahtah o. Hiche chu ahile lung kigel thei ding ahi. Ahinla tuni chan geiya athuphon ho hi ivetna hile, Kuki chate a ding mong mong a thilpha kisei nailou. Kuki chate tha chimit ding, Kuki chate nodoh ding, hichi bou hi alungthim uva um jing ahi. MLA hihen, CSO hihen, ahilou vaile, amilham hihen, a government hijongle, Kuki chate a ding mong mong a thilpha athum pouve ti hi kimu ahi. Tua jong hichi vai ga veleu chun restore normalcy, peace in Manipur ati chu la. Peace in Manipur ati le, kamchang phalou akisei nom jin hichi vai NRC chesah ding, border khah ding, illegal migrant ladoh ding. Koi illegal migrant um am kati chu hichi vai. Na, hichi chu ahin, FMR chungchang jong hi suchen uvin ti hi chu. Hichi ipi jeh in a FMR sumang uvin atiu hi chu amasanga chu tua hi, hichi chungchang jong hi resolve bol un, seichen gang un ti hi chu. Hichi ipi jeh a hita hi ahin le pan u ham tile, tu le tu a ichen khompiu Milong ho kiphinna chu free movement regime hi chu. Hijeh a chu hichi neocha akhel u chu. Ahivanga eiho Kuki chate a dinga illegal ihiuve tia, illegal nahiuve tia aseina pen u hi angah nailou. NRC chepi ding atiu jong angah nailou. Chepi jongleu, tunia Kuki chate refugee koi um o? Koima ki umlou ahi. Hichi ahin. Amana thil thum ho hi ga veleu chun border fencing jong agangthei lam pen a chai uvin. FMR thu jong agangthei lam pen a resolve bol uvin. National Highway hong uvin. Free bol uvin. Hichi ho hi Kuki chate a toh kitoh lou hel hel ho hi asei jiu chu. Hichi chu athum u ahi. Chule, hichi Kangla a hi PM Modi ahung teng le hichi lai mun a hi speech nei ding ti toh gon anei u. Kigotna amahon jong nasatah anei u chu. Ahivanga thingnoi hon boycott abol u chu. Core Committee kiti thingnoi kiloikhomna hon jong boycott abol jou u ta chu. Chule, amaiya jong hi atah pau hi ga veleu chun, theitui jong kichoi lut theilou, chips jeng jong kichoi lut theilou, kova nasan jong kichoi lut theilou. Na, atan chu helmet jong kichoi lut theilou, chabi nasan jong kichoi lut theilou ding ti chu. Eiho langa jong chu kisei chu la. Eiho langa chu ipi kisei em tile, balloon jong lensah theilou ding. Balloon kati chu nahet nauva, sempoh ho jong lensah lou ding. Aban le, koiman drone alensah lou ding, koiman camera kap theilou ding ti hi chu. Amaho langa jong hi veleu chun, mobile ho, camera ho, ijakai paper nasan gei jong kiphal lou hi chu, chiva choi lut dinga bag jong kiphal lou. Suitcase jong kiphal lou, binocular jong kiphal lou. Na, hichi ho hi. Amaho lang jong strict lheh jengin, satin nasan jong, asat nai jongle thoh ding jeng. Satin jong koiman achoi theilou ding ti hi chu. Hichi chan gei a kigahna aumin, ahinla hichi MLA ho chungchanga, tu chunga PM Modi in BJP leader ni ahin sol a, Governor in Kuki MLA ho, BJP MLA ho ana kimupina chung le Meitei MLA ho ana kimupina uva, amaho mission nei le tup pen hi thu ginchat tah um kimu dan a chu ahile, Meitei MLA hihen Kuki MLA ho hijongle, hichea hi Modi nung ajui diu, tua peace ground a ahung na dinga jong hi Meitei ho jong hung jao ding, Kangla a program aneina a jong khu Kuki ho jong gache dinga hi thu asei uve ti ho jong hi kimu kit ahi. Ahinla 100% sure vang ahi naipon, hichea hi inam miten jong ina vet diu hintin, i MLA ho hin tua hi separate administration kadei uve tia phondohna nei jong amaho ahiuvin, ahinla tua hi Meitei gam chotlutna, Meitei in jong eiho gam ahin chotlut diu hi anom u ham, nom lou ham ti chu ina vetlhah diu hintin, ahinla social media jat chom chom a kiha sei chu hitia hi kisei ahi. Meitei jong Churachandpur Peace Ground a hung ding, Kukite jong Meitei Kangla gam sunga galut ding ti hi asei uvin, hiche chu ipom ham, ipom lou ham, phat ahung lhun teng le jing nikho lang le ihin vetlhah diu ahitai ti jong chu iga sei nom u hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a BJP MLA ho dinmun le US gam sunga Charlie Kirk kithana ho chungchang ho ihetthem nadiuva hilchetna ihin bolnau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News vea ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.